Iya tabi peninga selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au tumu meh ngenatai ke cherita sehari tu ngambi ke bisi dinga kita laban aku nemu sehari tu hari kitai diau. Mayuh agi kitai duduk deruai ninga ke cherita tang engka mayuh agi ngaga asap sebelah belakang rumah enda pia kita maya ke diau tu nya ga peluang anu kitai ngaga asap. Nyadi bisi ga iya ke sigi rindu ke pengingat tuai maya ke berasap maya nya ninga cherita tuai ga kitai neh. Ngambi ka utai nya bela ampit ninga deh laban maya ke betugung pia enda sigi mayuh orang ninga ke iya. Nya peluang kitai bekunsi ke iya. Au. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 16. Tusun ke 15 cherita tu deleka ka aku naka sida iya ke baru udah. Tembu meh nya, baru udah badu ngangkat Kerimung nyadi raja berani ba menua sida nya. Nyadi kenu ko cherita, ba menua sida tu, Rimung tu meh orang keterubah dangkat nyadi raja berani ngena chara ke beketu. Enda nemu ko bekeni ko runding sida nya tau bisi runding beketu ngangkat ke nyadi raja berani. Engka nya endang sigi bekenya orang kelia tang. Kadang-kadang iya endang sigi bisi disebut Raja Berani, Raja Berani bekenya ka aja laban ke selalu bedengah nyadi iya ba sida tu suba. Menua tu ku aku. Enti iya nya selalu bedengah, iya nyadi ketuai pematak kayau tang empai tau digelar Raja Berani, iya empai dangkat nyadi Raja Berani. Nyadi baka ngerimung tu nyu udah dintu dangkat ke nyadi Raja Berani udah duji kitai bela meda utai ke nguji rimung tu. Orang ke nguji nya pan orang kena temu sida sapa orang nya. Nadai sida nemu orang ke nguji rimung nya. Kenu ko nyadi temu pengawa nya tadi sida nyu chapuh nyu berami utai bukai nyu ngirup macham pengawa sida iya ke berami. Maya rami besai ngangkat ke orang nyadi raja berani tu. Nya meh orang ke ari Kepuas bisi datai, orang ke ari Lubok Antu bisi datai. Nyadi pia mega ba rumah sida Rimong tu diatu. Nyu udah nambah laban orang Kepuas tu ngemai orang ke betugung datai dia. Ukai tak serumah enggau bala sida iya ngaga nyadi ketuai tuai rumah siti deh. Orang ke ari Kepuas suba deh. Bisi datai kiya nyadi betuai ke manggai sida iya maya nya. Diatu nyau empat buah rumah sida iya. Nyadi orang ke ari rumah Akang suba. Kenu ko cherita sida iya ke datai kiya ari Lubok Antu nya ngemai bala sida ari nyin betuai ke Jang. Nya sida diatu nyau empat buah rumah udah bisi dia. Nyadi tu udah sida iya ke ngintu Rimong nyadi raja berani tu. Sida nya. Berapa hari dia lalu mulai kediri. Kenu ko cherita. Nyadi cherita Rimong nya tadi lalu debai sida nya pulai ke Kepuas kin pulai ngagai Lubok Antu. Nyadi ditemu orang magang kenu ko cherita Rimong tu tadi. Nyau ngerembai meh cherita Rimong tu kin kulu kili kenu ko cherita. Nyau ditemu orang magang. Nyadi leka kitai dulu rimung tu ke nyau udah ditemu orang sampai ke Kepuas sampai ke Lubok Antu udah nemu rimung magang. Diatu kitai nyau ngenang Bugat. Enti kitai ingat Bugat tu suba siko ga orang ke baka rimung nya pengering penegal. Seduai tu udah belaban suba enda talah kuan diri. Nya kitai Iban ke ari Entabai. Kenu ko. Nyadi Bugat tu bekenya mega endang selalu begiga kini ke tunga utai ke patut dekayau ka nama tu enda ngetu deh laban ngasai kediri kering ka begiga ke dengah. Nyadi sekali tu iya nya aku enda nemu. Enggai aku nyebut tang. Ukai bansa kitai Iban ga iya sigi enda munsuh kitai Iban. Tai iya bejalai tunga ke nama ko bansa bugau bugau ko iya ko orang ditu. Aku enda nemu aku enda enti nitih enggai ku nyebut bansa tu deh laban kitai tu bugau ka Iban nama ka Iban magang begulai bela udah sebala magang ditu. Tang ditu aku enda nemu madah kita tunga kin meh tunga enggai. Menua Bugau kin. Nyadi nya menua kitai Iban ke dia, begulai dia. Tang Bugat tu ngemai bala sida iya nurun ngayau ngiga dengah kia. Kenu ko cherita, tang sebedau iya datai dia, iya bisi betemu enggau kitai Iban sebelah nama tu menua tu. Laban tu nyo lemau nyebut menua kitai Iban ke tu. Menua betemu kitai Iban sebelah Banting kenu uhh sebelah Lingga betemu enggau orang nya bansa kitai Iban dia. Nyadi iya sigi enda bemunsuh enggau tu nya endang sigi bala iya. Nyadi datai dia kenu ku cherita iya berandau enggau orang dia madah empu ka bejalai kitu ka ngiga munsuh kitu. Nyadi orang dia pan bisi mega ka enggau sida iya. Kenu ko nyadi sida ditu lalu deh cherita ka Bugat tu orang ke siko enti kita betemu enggau iya orang tu iya nya bansa kitai enggai ke engka kita bisi saru tau sebut kita nama aku nya udah begulai enggau aku nama iya tu Rimong nyadi enti kita kala betemu ke nya uhh nama nya kita anang bemunsuh enggau iya. Nya bela bansa kitai siku ari raja berani laban kitai enda nemu kadang-kadang iya angka iya baka kitai aku tu ga nyau ngiga dini endur ngiga dengah enggai ke bisi bansa menua kita kumbai munsuh. Ingat ke kita sapa dulu iya nyadi enti kita udah nemu iya madah diri rimung anang kita munsuh enggau nya. Pia deko Bugat nyadi kenu ko cherita sida tu ditu empai nemu pengering Bugat ga. Bugat nya tak luba-luba munyi ke orang madahka orang nya sebaka enggau iya. Enda nemu nya amat kering ke enda. Tang ma sida iya meda pendiau Bugat sigi rangka endang sigi amat kering tegal pendiau dep peda tang empai dep peda maya ke ngayau. Ari nya kenu ke orang sebelah Banting sebelah Lingga pan enggau. Enggau Bugat nya laban nya nyau mansa menua sida iya. Kenu ko sekali sida iya meda. Amat pama laban Bugat tu tadi. Nyadi pulai sida ari nya sida Bugat tu udah mujur amat. Nyadi tu enda dikenang kitai lama laban tu ukai cerita Bugat nyadi Bugat nya siko orang ke tegal kering baka rimung. Nyadi pemulai Bugat ke ngayau ari nya tadi bulih orang ke debai iya mujur magang orang dia udah meda pengering iya. Nyadi cerita Bugat tadi Madah ke orang kitai Iban siko keria nama Rimong. Reti nya Bugat tu ka nyibal ke berita, nyerekai ke berita nya ngagai orang sebelah Banting, orang sebelah Lingga pengering Rimong tu. Nyadi orang dia bela nemu orang nama Rimong magang. Nya kebuah nama Rimong tu temu dini-dini menua ba kitai ditu nya udah nyelekai magang. Kenu ko tang sida tu orang enda kala meda Rimong. Bugat tu aja orang ke udah betemu enggau Rimong. Enggau bala iya lebuh maya sida nadai mayuh suba. Bala sida Bugat maya nya bisi 45 iko kini sida ke betemu Rimong suba. Tang cherita Rimong nyudah datai dia. Kenu ko nyadi sida tu tadi. Enti sida tu mindah kadang-kadang bisi sida tu begulai enggau orang ke ari Lubok Antu deh. Bala sida tu. Laban kelia tu nya meh empa pengelama dek ke bebitau sebelah kampung. Nyau betemu enggau tu, betemu enggau nya. Pia mega bela ka bambi ulih magang tang enti sida iya meda nya sama bansa kadang-kadang enda ke sida. Kadang-kadang bisi ke sida bamuk sama bansa semadi utai nyuna alah baru bamuk kaban. Enti utai alah dempa orang kitai aaa baka nya gaya orang kelia. Tang sida tu udah dipesan Bugat magang. Nyadi berita Rimong nya tadi nya udah ngerembai datai sebelah Lingga datai sebelah Lubok Antu. Nyadi kenu ko sida tu peka nemu kitai Iban iya ke nama Rimong nya. Nyadi sida iya dipadah ke Bugat ba menua tu menua nya. Kenu ko nyadi sida tu pen baka nya ga pemulai ari endur nya pemulai sida ngayau suba ngasai ke udah mujur sida pan baka nya bela ngiga ulih. Tau bejalai meh sida ngiga ulih nya. Nyadi nyu kepuas sida bejalai nyu betemu enggau orang ke. Beraban-raban. Kenu ko cherita, orang nya tak beraban-raban bejalai baka sida iya tang udah tu mayuh. Sida tu ke beraban ukai ta orang ke laki orang indu baka nya aja. Tak enggau anak biak bisi bejalai. Bisi nya ke bepuluh iko. Kenu ko tak beraban. Sekali sida nya nyubuk kia tu bala iya ke ari Banting ari Lingga ke bejalai meda orang ke bejalai beraban. Kangau ke sida iya tak tekenyit orang nya tadi. Tapi tang saut sida nya enda munyi jaku kitai tu lah sama bansa. Nya baru sida tak berandau dia. Apu. Ka kini kita tu tak beraban mayuh ke nya deh. Tak bema ke lanji, bema ke seladan bebai ke barang mayuh nya. Pia deh ko sida ke ari Banting ari Linga nanya orang nya tadi. Ih. Ka ngiga menua baru endur diau napat ke bala kami ke udah pindah kin suba. Laban nyu ninga bisi endur diau ke manah endur betanam jelu ikan chukup mayuh menua nya. Nyadi kami tu ka begulai enggau orang nya din. Nyadi menua nya bisi duan Raja Berani kitai Iban ke benama Rimong. Maya kami ke. Enggau sida iya ngangkatka Rimong nya nyadi Raja Berani suba. Meda utai din amat tak nyamai amat depeda dua diau. Nyadi kami tu lalu bisi ati ka begulai enggau sida nya din enti sida nya ka nerima. Enti sida enggai nerima asal sida ka meri tanah endur berumah, berumah kediri ga. Tang enti sida ka tak begulai enggau sida iya laban depeda nyu baru empat buah rumah bansa kitai tu udah pindah kin nya kira baka menua baru. Pia deh ko bala sida ke datai dudi nya tadi. Kenu ko Apu, kita ka ngagai menua sida Rimong pia. Oh kia meh to. Udah ke meda nya suba amat antu Rimong nya. Maya ke ngangkat ke nya nyadi raja berani kami ke meda suba. Tak macham utai ke duji orang. Dasuh orang ngirup ai pengaruh. Dasuh orang ngindik mata mata ilang. Deh tunu Orang asuh orang ngindik bara api kaki iya duji ke amat nadai ngachau iya nadai medih iya. Pia deh ko sida nya becherita. Apu baka nya meh utai ke tusi orang ke betemu enggau kami. Pia ke ko sida tu. Nyadi enti baka nya, nya nyau mata kita empu ga meda utai ke tusi orang tu ukai tusi orang nya kita empu meda. Amat meh tu. Kami tu endang sigi ka nuju nya. Ka ngiga, ka meda Raja Berani kitai Iban ke disebut orang nya. Enda lah ninga berita aja. Enda sebut buji kitai enda nyadi Raja Berani, meda kitai Iban ke kering tegal ke nya udah chukup meh, puas mati. Pia deh ko sida nya tadi kenu ko nyadi sida iya bela begulai dat enggau orang nya, orang ke ari Linga Banting enggau Orang ke Lubok Antu enti sida tu betemu ba kampung ba jalai. Nya orang ke ba Lubok Antu dulu nya bejalai tadi tang laban sida nya beraban-raban enggau anak mit enggau indu nya sida lubah ulih titih ke orang nya. Nyadi sida tu nyu begulai mayuh kenu ko nyu lubah pejalai sida iya laban nyu begulai enggau orang ke bebai ke anak mit. Nyo nama deh nyu lama sida tu bejalai. Kenu ko nyu kepuas enda berasai nya baru sida iya datai ba kira enda entu jauh meh menua sida Rimong ari tu laban sida iya ingat dini endur menua Raja Berani ingat sida ke udah enggau kia suba. Kenu ko nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke ka ngenatai kediri ba endur sida Rimong nya tau baru empat buah rumah nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang sida Rimong seru semenua din. Sida ke empat buah rumah nya. Kenu ko cherita lebu enda ga kitai nyu udah baru ngangkat raja berani enti enda danyung. Nya ga runding bansa kitai kelia nya. Enda puas ati deh. Ka nganyung rimung. Kenu ko. Nyadi aum sida dia empat buah rumah laban nyu mayuh agi sida dia mayuh agi penemu. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya lalu ngemai rimung nya nurun ngayau. Nyadi nurun meh sida iya nadai entu betangguh lama, nadai entu berunding lama. Kenu ko. Nyadi sida iya nurun enda berasai. Sida iya datai ba menua munsuh. Kenu ko. Sida tu sekali tu keterubah sida nguji enda ngiga utai ke bangat panjai rumah asal bisi laban ka meda jamah rimung nya. Iya ke udah dangkat raja berani tu bisi agi insul ke tauka agi baka suba. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida ke datai ba menua munsuh nya meh laban ke udah meda pengering enggau penega rimung rumah ke agi ngelima belah pintu. Enda sida ngemai niki malam deh nadai bantah enti. Bayak bisi raja berani ukai orang sengapa ke nulung kitai bela nemu suba. Pia deh ko tak tiki aja sehari. Nya baru kitai tu amat berani tegal nadai utai deka nangi ke. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko sida iya ngemai rimung niki sehari. Bela niki meh sida sehari nya. Nyadi niki sida sehari munsuh dini bisi ngadang laban sida tu. Laban nadai nyadang munsuh datai tengah hari enda kala. Nyadi tu te datai tengah hari. Kenu ko. Empat buah rumah sida enti nachah ke rumah ke pandak baka nya. Nya amat tak nadai beleman sida tu. Nyadi debai rimung enda rimung bangat ngenyadi ke utai ke nembiak uri indu enda dipantap. Sida rimung tu tak mantap orang ke ni ke sigi dipeda dek kering tegal agi meh. Ni orang kira ke agi ulih ngelaban ulih pantap iya kena dapat nadai rimung. Enda mantap nya. Bai rimung tang bala ke bukai nya nadai nya lah tagang rimung ke nya magang laban enda chukup utai dia bagi sida. Enda berasai orang dia ambih nyadi sida lalu begumpul kepala kenu ko. Nyadi iya kena dibunuh iya ke indu anembiak orang ketuai te rari meh nya ngerimun kelaung ke iya nya. Orang bukai ke bisi iya ke dikelaung ke rimung bisi ke sida iya. Mantap mantap nya tang rimung sigi enda enda enggau orang nengah utai ke baka nya. Kenu ko tang bisi ke mega ditinggal ke sida iya. Nyadi sida iya udah bulih lalu pulai. Rimung enda nunu rumah nya pulai sida iya. Kenu ko cherita ngagai rumah ti empu. Leka kitai rimung ke ngemai bala iya pulai ngagai rumah sida iya empu. Diatu kitai nyau ngenang bala sida. Iya ke ngenatai kediri ngagai menua sida Rimong kia laban orang ke ngemai sida nya endang sigi nemu dini endur Rimong. Sekali te datai sida dia meda rumah tak sunyi. Pu nama rumah tu tak sunyi? Pia ku sida iya. Enda patut rumah Raja Berani sunyi baka tu. Nama betul jalai rumah tu bai kita? Pia deh ko orang ke ari Banting enggau Lingga enta deh. Kenu ko nanya sida ke ngemai orang ke ari lubang tu ngemai sida te. Betul nya rumah sida iya meh ditu kami ke ngintu suba enda patut kena ingat empai bangat lama nya. Pia deh ko sida lalu niki aja uhh tengangau meh sida niki ke rumah deh lalu ke orang niki uhh meda utai tak sunyi sida niki ke iya. Ka te takut orang ke ba rumah nya laban kebuah takut kadang-kadang munsuh nemu niki maya utai ke nadai ku nya tang orang nya ukai munsuh. Lalu madah kediri meh. Nyadi dep perening sida iya, oh nya baru sida bisi ngelala orang ke enggau ngangkat kerimung nyadi raja berani suba. Orang nya bisi enggau kiya. Nyadi nyu peda bebaik ke bala mayuh. Sida nyu berandau dia nanya ke kini sida rimung nyadi kita tu nyu sunyi. Ih kati ku enda sunyi. Peda deh. Empa pemayuh mensia iya ke udah datai begulai ditu. Enda siku-siku bisi runding ke enda sebaka enggau orang. Ka nguji rimung nya amat meh suba rimung tu tegal kering. Iya empai dangkat nyadi raja berani. Nyadi pengudah iya ke dangkat nyadi raja berani lalu empai diuji Nyadi bala ke datai ditu bela ka nguji iya magang nemu bekeni gaya sida nya. Lama ga sida nya udah nurun deh. Nadai bangat lama endur mulai kediri. Pia deh ko sida ke derumah dia nyaut bala sida ke datai enta deh. Au bayak meh nya. Nyadi kami tu bekenya ga enda kita nanya. Pia deh ko orang ke ari Banting enggau Linga laban ninga rita tusi orang datai ba kami din. Orang nya madah iya ke nama Bugat kala betemu enggau orang ke nama Rimong tegal kering. Nyadi iya mesan kami siku ari kitai Iban ke tegal kering ke nama Rimong kala betemu enggau iya. Enti kita betemu nya madah kediri sapa dulu nama iya padah ke nama aku pia deka Bugat. Kami tu udah begulai enggau Bugat nya ngayau. Mujur nyadi tu ka meda orang ke nama Rimung. Tang betul enda maya kami ke bejalai nyu betemu enggau bala sida tu ke beraban-raban ke bebaika anak baik ke bini. Sida tu madah ke dempu ka pindah kitu begulai enggau kitai ditu. Nyadi nitih ke sida iya aja kami. Betul meh nya bela bejalai kitu kami ka meh betemu enggau Rimung. Ka meda orang ke nama Rimung. Pia deh ko sida iya. Au manah meh nya. Amat meh baru meh kami udah ngangkat nya nyadi raja berani. Kira bisi ga nya ke setaun ke udah. Pia deh ko sida iya. Anti aja meh nadai bangat lama ti kita ka meda iya. Baka kitai tu meh nya bela mensia. Pia deh ko sida iya. Amat meh nya bela mensia ku ati sida iya. Tang enti nitih utai ke ditusi orang ke ari Lubok Antu nya mayuh macham utai kena nguji. Tang sida enda nyebut nya nganti aja Rimong ke datai. Kenu ko cherita maya nya enda lama kira berapa hari Rimong pen enggau bala iya ke ngayau tadi lalu bisi manjung sebelah tengah laman. Sida iya nemu nya panjung Rimong. Nya iya, datai Raja Berani, kita ka meda iya. Nya nyawa sida iya manjung. Pia deh nya. Amat te meletup panjung sida iya ngempas ke rumah dia. Kenu ko nya, nyadi pansut orang ari tanju tadi sida ke bela dia. Peda sida iya bela bepegai kepala magang nya. Nyadi ngerimung bisi meniga igi dipegai iya maya nya. Orang bukai sigi sigi bisi meh ke sigi tauka kedua igi tang ngerimung bisi tiga kenu ko. Nyadi nama deh sida iya lalu ngalu nama tau niki ke antu pala nya sambut manah manah. Sida dia empat buah rumah laban bela bedundung dia magang nya bela begulai dia. Kenu ko bela beterauh nya mayung iya ke nyambut ba rumah diri empu deh. Nyadi sida tu tadi nganti ba rumah Samagung nya rumah Rimong. Nya meh sida meda utai ke ulih Rimong. Kenu ko nya. Nyadi bala sida Rimong serumah nya. Meda tau bisi temuai mayuh datai ke iya nyau gaga meh enggau nyambut antu pala nya. Nyadi sida iya udah nya sambut dintu endang baka selama duduk berandau dia. Nya meh sida becherita ke madah lembu ka meda rimung. Nyadi rimung ketawa aja ninga sida mun nya. Orang bukai nunjuk nya rimung meh nya. Iya ke ngemai tiga igi nya. Iya sigi enda kala ka ngemai mayuh. Tiap kami ke ngayau. Tang dengah iya chukup mayuh. Kadang-kadang iya ke nebai kami tu bisi dengah iya tu. Nadai kami ke bedengah mayuh tu. Dua igi tauka bisi bedengah sigi. Kadang-kadang bisi enda bedengah. Enti utai nya enda mayuh sigi ambih laban rimung. Tang iya sigi enda amu. Ngambi ke bela ampit nya kebuah enda ngemai mayuh. Enti nitih ke dengah iya bai iya enda lama ah. Pia deh ko sida iya. Amat tegal kering rimung tu. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya meda rangkal rimung amat tak kurang lebih enggau rangkal bugat ke udah begulai enggau sida suba. Patut meto. Pia deh ko sida iya. Amat kurang lebih enggau rangkal orang ke nama bugat suba. Patut bugat bisi mesan. Tang kitai ke empai meda ni pengamat utai ke tusi sida nya. Tang enti nitihka utai ke dipeda kitai enggau cherita ke tusi sida pulai ngayau tu. Amat pama meh rimung tu. Pia ku sida iya. Kitai tu aja ke empai meda. Pia deh ko. Nyadi leka kitai randau nya. Diatu kitai nyau ngenang randau orang ke bebaik ke anak mit nya tadi. Dudi sida iya. Nanya deh, orang nya dulu bejako orang ke ari Lubok Antu. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke ari Lubok Antu nya tadi lalu bejako, nyadi iya ke ketuai sida iya meh nya ukai tuai rumah iya empai nyadi tuai rumah. Laban datai dia kira ka begulai enggau enti enda ba rumah Jang, rumah Kang pia tang sida tu beraban-raban tadi. Kenu ko. Nyadi sida nya tadi betuai ke janggu. Ah. Beketo ko tu. Ngambi kita nemu penatai kami tu. Betul amat kitai ga mayuh ditu. Ka madah ke kita. Pia deh ko. Janggu bejako enggau bala sida iya ke dia tadi deh laban tu ba rumah Megung. Kenu ko. Nyadi kami tu datai ka nitih ke kita. Diau ditu ka begulai enggau kita nya dipeda kita nyau beraban-raban enti kita ka ngemai kami serumah kami ulih nampung serumah enggau kita tang enti kita enggai beserumah enggau kami. Angka kita ka meri tanah endur kami berumah begulai enggau kita ditu. Kami ka minta begulai enggau kita ditu. Laban udah ngasai lebuh maya kami ke ditu suba amat nyamai amat diau ba menua tu. Pia deh ko sida nya, iya babi, ikan, jelu semua enggau utai tanah tak bisi magang nyamai endur begiga. Hari nya kami tu ka datai ditu agi ga bisi orang ke deka enda ngibun nyaga kitai menua tu. Ari nya kami tu ka ninga saut kita enti kita setuju. Tang enti kita enda setuju ka penda kami tu mulai kediri agi la. Tang anang arap kita enda belebu kami meh. Pia deh ko Janggu bejako. Nyadi kenu ko cherita puh betul meh nya pia deh ko tuai rumah Megung dini tau enggai nerima. Tegiga kitai ke mayuh ditu laban suba tak semina kami dua buah rumah aja ditu suba deh. Mubuk menua tu enda nyamai nyu nyilo ati. Taja pan bisi orang tegal kering maya nya suba dini bisi orang tegal kering enggau kami ditu. Pia deh ko. Tuai rumah Megung nya meh kami tu ulih tipu munsuh nya apai Igat Rimong suba enggau kami tipu munsuh bunuh munsuh pemati iya. Nyadi nasib diatu tau angkat bisi Rimong nya. Nyadi enti kita ka enggau kitu sigi utai dipinta kami nya pun ka manah ngambi bela ngetan ke menua tu ngambi kitai tegap agi ditu. Pia deh ko Tuai rumah Megung nyadi betul bala ke ari Lubok Antu nya ba rumah Akang bisi rumah sebuah dia rumah Jang nya seberai nya nadai nya jauh ditu deh nyadi bisi agi emperan nya pelaba aku deh enti kitai enggai serumah kediri ga ngambi ke mayuh agi kitai ditu depeda orang tegap agi iya enda berani agi munsuh ngachau pia deh ko. Tuai rumah Megung nyi manah penemu ne bekenya enti bekenya deh unggal nyadi pegila kitai berunding enggau orang ke ba rumah kang laban ka ngai nyadi ngelaung sida iya laban sida iya ke pun datai ditu. Nyadi taja pan bisi rumah jang nyadi orang rumah kang mah patut tanya sida iya ke dulu agi suba. Pia deh ko nya nyadi kenu ko hari siti sida nanya orang nya tadi nyadi bala orang rumah kang rumah jang enda setuju sigi ti debai ngambi ke mayuh agi. Ari nya sida nya tadi degaga ke orang rumah lalu nya jang nya janggu nya nyadi ke tuai rumah sida iya dia. Kenu ko nyu tiga orang tiga buah rumah ari Lubok Antu udah datai ba menua sida tu. Kenu ko. Nyadi pia mega orang ke ari Linga, orang ke ari Banting nya tadi kenu ko cherita meda sida nya tak ka diterima orang. Nyadi nguji ngapa sida tu kami asai aku. Angka meka enggau kita ditu begulai nyamai enda ga menua tu dipeda. Tang tu jaku. Sebut ditu aja mulut kami tu nyebut ka laban bala kami din empai temu ka enggau enggai nyadi pulai ke ila ka nanya sida iya enti sida iya ka da bai kami pindah kitu ka kami enggau kita ditu ngicha ke mayuh agi kitai begempung ditu pia deh ko orang ke ari Banting enggau Lingga tadi kenu ko cherita ooh nadai salah menya pia deh tang sida tu nyebut ka begulai enggau sida Megung. Kenu ko begulai enggau sida meguang dia laban sida empai nemu ni pemayuh sida iya ke ka pindah kia. Nyadi sida tu lalu udah udah nemu rimung udah ngelala rimung sida ka mulai kediri ngagai menua laban ati sida ka pindah kitu enda ibuh nguji rimung mah. Pia ko laban tu mansang begulai enggau iya ila. Sida lalu mupuk mulai kediri. Kenu ko nyamai meh sida pulai jalai enda sigi udah meruan bisi disidi deh bekau nyadi sida iya pulai. Datai da menua sida iya din kenu ko sida tu nanya bala sida iya ke din. Nyadi bala ke ari nyin enggai enggai bai pindah laban ba lingga ba banting penyamai eno ngulih ke utai kenu ko. Nyadi pia mega orang ke menua nya. Jarang enda dikachau orang kitai Iban ke din suba deh laban kitai Iban ke menua nyin bisi mega orang ke nyaga dagih sida ulih nyaga menua nya. Nyadi sida ke datai kitu nya pan iya ke ka ngabah rimuh nya pan ukai orang sengapa ke nya. Nya nya orang ke ka datai meda nya endang sigi orang ke berani meh nya. Ti orang sengapa dini ka datai ba rantau jalai ni kitai nemu utai nyadi. Ari nya sida iya pan derumah din enggai enggau pindah begulai enggau sida kitu laban ba menua sida nyamai ga endur ngidup kediri. Enda sida tu ari lingga ari Banting agi ngetan ke menua nyin kenu ko nyadi laban bisi ga orang ke dikarap ba menua nyin. Nyadi. Peninga au cherita Rimong ba tusun ke 16 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru ba enti ulih angka lemai legi ti enda ulih nyadi pegila meh aku nampung kita tusun 17 nyadi bekeni bala sida tu agi begulai ke enda ila betemu enda Bugat tu enggau Rimong baru. Bekeni ku rita Rimong tu iya nya udah ditemu orang ila. Ba tusun ke 17 kitai bela ninga bisi munsuh ke ka nguji Rimong ka nadai udah tu ila. Nyadi semua utai nya nyadi ba tusun ke 17. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.